Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. M baadiŋolu, ka ali kontoŋ, ka ali bisimilla Kibaaroo Network kaŋ, n na ali baadimma Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi fondinke wulu muŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ. A ye a fo ko, a ko a ye dandalaaroo ke le ko nuŋ, kirimbaasu baa muŋ ye a loŋ ko wo le be ke la nuŋ State House, baawo Adama Barrow maŋ tara kontaaniŋ a la moolu la kuwo to, ko i maŋ a maakoyi dookuwo muŋ ye a loŋ ko a be wo la, walla i maŋ tara ka a maakoyi kaŋ ate Adama Barrow, wo kamma la a be kibaaroo, a ye kirimbaasoo muŋ ye a loŋ ko a ye wo le wulindi i kamma, aniŋ fanaŋ i la kontaanebaliyaa, wo le ye a tinna a be ɲapi la moo doolu kaŋ. Kewo fele a be diyaamu kaŋ, kuma jamaa muŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo kuwo ɲiŋ kono, a ye minnu bee fo jee, ali be wo fanaŋ bee moyi la kibaaroo ɲiŋ kono le. M be duŋ na wo kibaaroo kono ka ali lamoyi kumoolu munnu ye a loŋ ko a ye wolu le fo, ka ali tentu doroŋ, ka ali jayi, ka ali niŋ baara, ali niŋ ali baadimmaa le mu Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Ala, ka ali bee kontoŋ ka a fo ali ye ali be kayira to kortana ti moo la. Ali bee kontoŋ baake baake, m be duwaa la ali bee. Gambia ɲanta sunkante le de. I ye a loŋ lookuŋ tambila ŋa a fo ali ye, n ko ali ye ko a te mee la baake, ali be kibaaroolu moyi la i be finti la Gambia. Buwa tantaŋo la kosita, diyaa kuyaa fo buwa le finti ye doŋ. Allahu akbar. Ay, Ousainou Darboe maŋ bete. I ye a loŋ, Gambia diŋolu, ali ŋa n na bankoo kanu. Ali ŋa n na bankoo kanu, i si a je ɲiŋ bankoo, n si a bondi a be mantooroo meŋ kono. M bee kuŋo si sumaya. Bankoo be mennu bulu, i te a samba noo la. Pour que Adama maŋ londoo soto pour ka bankoo samba. Mennu be Adama bala, wolu fanaŋ ka wo le use ko Adama maŋ londoo soto pour ka bankoo mara. I ye a loŋ, moolu ka a miira ko moo wo moo keta peresidaŋo ti, wo maarii ye hikima soto le. Hani, no. I ye a je, Mandinkoolu ye kuu kiliŋ ne fo i ye ko kuutoo ka i kalaŋ a la dulaa bankoo la. Duŋ ɲiŋ kumakaŋo le mu tooɲaa ti. I ye a loŋ, moo doo tambita ali ɲaato. A maŋ ke komeŋ ko ka a fo ko wo maarii dinkendoo le mu, walla Ala la moo le mu. Hani, i ye a je, ali daajikoo be ɲaameŋ, Ala ka wo moo siifaa le dii ali la. I ye a je bankoo, niŋ ali keta haasidiyo ti, Ala ka haasidoo le sindi ali kunna. Niŋ ali keta faniyaa foolaalu niŋ nakarentuŋolu ti, Ala ka nakarentuŋo le sindi ali kunna. Niŋ ali keta kendoo ti, ali ŋaniyo beteyaa la, Ala ka moo le sindi ali kunna, meŋ be ali la wo daajikoo muta la, a ye a maintain. Pour i si a je ali si loo noo siraatal mustaqiimoo kaŋ. Bari Gambia jaakaloo warata de. Gambia moo le ka a je moo be tooɲeeroo la. A ye tooɲeeroo ke, moo bee ye a loŋ ko a ye tooɲeeroo ke, i te diyaamu la de. I be i batuŋ na fo a ye meŋ tooɲee, wo ye diyaamu, i ko haa, tooɲaa la a ye tooɲee le, bari ite fanaŋ maŋ ɲaŋ na ka ɲiŋ fo. Anduŋ a fo waatoo meŋ na i ɲanta finti la a kaŋ wo waatoo la, i ye a fo a ye, hey, hani i ka meŋ fo i be tooɲeeroo le la. I ka meŋ tooɲee, niŋ a ye i jaabi jaŋ, a be ke la porobuleemoo le ti, woto i be meŋ na a bula. Bari naafikoo la mankutoo mu meŋ ti, wo le be Gambia. Gambia, niŋ i ye naafikoo la sadaa fo i ye, i ye haasidoo la sadaa fo i ye, i ye janfantuŋo la sadaa fo i ye, niŋ i maŋ taa fee Gambia te dulaa soto la, i be a samba la meŋ, i la sadaa be jaaraari la i bulu de. Parce que ntolu le ɲaakarata tooɲaa la, ŋa tooɲaa damfu. Ŋa n koo, ŋa ɲapi faniyaa kaŋ, ŋa a wulindi santo, ŋa a celebrate. Barrow ye kumakaŋo meŋ fo Gambia, niŋ i ye a fo tubaabu duu jaŋ, i be i bondi la peresidaŋyaa la, wo luŋo faŋo bankoo bee be seyiŋ na ɲoo la, i be i jindi la. I be i jindi la, no doubt about it. Ka loo platform to, ka a fo i la party supportersolu ye, ali loo m be ali kooma, ali ye keloo ke. Semboo be alitolu le la, alitolu le be mansakunda. Anduŋ foloo to i ye ɲiŋ ne fo, i ko polisolu be itelu le bulu, paaraalu be i bulu, soojaroolu be i bulu, ECOMIG be i bulu. Woto ite la wo party diŋolu si wo use noo le, i ye boyi moo kaŋ meŋ ye a loŋ ko a la kuwo maŋ dii, hani niŋ a maŋ tara, hani a maŋ ke UDP nkoo. I si a accuse ko UDP nkoolu ye n tooɲee le, i ye boyi a kaŋ. I si a soo muroo la, i si a lipa noo i ye a faa, i si a beeta noo, i ye kuwo bee ke a la, a ka munta kuu te bo la wo kuwo to. Woto Barrow ye statement ne dii jaŋ meŋ ye a loŋ ko it's very dangerous. It's very dangerous. It's tantamount to our security. So, Gambia diŋolu ɲanta alert la baake. Bankoo jakasita le, Barrow te a bondi noo la ɲoo to. Wallahi billahi, bankoo jakasita, Barrow te a bondi noo la ɲoo to. Parce que Barrow aniŋ mennu be ɲoo kaŋ, i ye bankoo duŋ ɲoo to le, a te bo noo la ɲoo to. Banku diŋolu, niŋ ali maŋ wuli, ɲiŋ banku te bo noo la ɲaa to. Parce que muŋ ne mu, ɲiŋ dindiŋolu mennu fanaŋ naata i kafuta Barrow ma, wolu fanaŋ lafita ke la millionnaire le ti. I lafita i ye i la kordaalu loo, i ye billion soto i la account to, before mansakundaa ɲiŋ be tasi la. Niŋ a tasita, meŋ bi naa jee maraloo la, puru i ye bankoo ɲiŋ samba noo, a be koleyaa la i bulu baake. A si a tara ite niŋ i la programme niŋ i la policy naata le, bari i te a taamandoo, because wo be a tara bankoo ɲiŋ ye a naafuloo bee tiɲaa le. So a ka munta fo i ye wuli koteke, i ye naa bula wo naafuloo nooma ka taa funding ɲini. Dontoroo ye kumaasi. So diyaakuyaa. So a ka munta ite fanaŋ, a ka munta a ye ke la ite buukuu sumunaa le. Barrow ye n na bankoo tiɲaa le. Duŋ, Barrow be meŋ kuwo to, niŋ ali maŋ a loŋ, n si a fo ali ye. Barrow be meŋ kuwo to puru ka fitinoo wulindi bankoo kaŋ, niŋ a ye fitinoo wulindi bankoo kaŋ, a si a fo ko, comme Macky Sall ye système wo meŋ door Sénégal, Barrow lafita wo système kiliŋ wo le naati la Gambia, bari a te work la. I maŋ a je nuŋ, i ye wo dialogue meŋ maamandi nuŋ. Barrow, Ala te maŋ wo dialogue kumandi. Moolu lelu ye wo dialogue kumandi. Bari wo dialogue ɲiŋ, i ye doliŋo le laa. Ala ye i la doliŋo taa a bulu, i faŋolu ŋaŋa a daa ye, a dunta i daalu daa ye, i faŋolu muta. Ali te wo dialogue kumoo moyi la koteke. Moo te dialogue kumandi la Gambia koteke, because dialogue ɲiŋ meŋ mu kuwo kuŋo ti, meŋ ɲanta a tinna dialogue ye barakoo soto, wo le maŋ maabee jee, wo le ye a tinna dialogue ɲiŋ a fuuta, a barakoo bota. A keta Siise Kilita jee. Niŋ i ye a je Amadou Ba fintita diyaamuta, n ko Aba Saaɲaŋ be jee le, bari moo te Aba kumandi la kiitiyo la. Aba te kumandi la kiitiyo la. Ali a kumandi kiitiyo la. Ali a too fo, ali te a too fo. Ali niŋ a beŋ kiiti buŋo to. I ye a loŋ Amadou Ba naata le de, a niŋ a la daŋaamoo a naata le. A ko a mu whistle blower le ti. Bari Amadou faŋo la institution o, a bota naŋ daameŋ to, Amadou faŋo ye wo bee tiɲaa. A ko a kana institution doo la kumoo fo, Gambia la kuwo balafaa warata. Saayiŋ i naata i ko i ka meŋ jindi wo le mu Aba Saaɲaŋ ti. Ali Aba kumandi, kiiti buŋo be looriŋ ne, bari ali te a kumandi la. Be pare, fulanjaŋo ŋa naa Ibrahima Dibba la case to. Haa. Ibrahima Dibba la case, ali be meŋ kuwo to, ali lafita doroŋ puru ka a la time waste, kaatu ali ye a loŋ ko ali te a soroŋ noo la. Ali lafita meŋ ke la Ibrahima Dibba la, wo le mu ɲiŋ ti ko, bari wo Ibrahima Dibba ka bo Gambia le ka taa America ka taa ka naa. Ali lafita doroŋ ka a sindi Gambia doroŋ, ali ye a la kayitoolu muta, niŋ ali taata kiitiyo la, ali ko saayiŋ bari a ka taa le a ka naa. So saayiŋ kiitiyo ɲiŋ be a dila le. Bari a be a la documents olu ɲinnu, a be surrender la to the police, ali ye i landi jee, ka ali ye meŋ ke Yankuba Dabo ɲolu la. The same thing, ali pareeta wo le ke la Ibrahima Dibba la. Ali ka meŋ bii wiri waara teŋ, ali ka ɲiŋ tariyaatoo kiitindiroo meŋ kumandi teŋ, kunuŋ a ye futa doroŋ pamma ali ye a drag to the court. Puru ɲiŋ kamma la moolu kana maabee jee to. Ali si taa bari, ok, joojoo fanaŋ be siiriŋ jee, lawyer le fanaŋ maabeeta jee to. Ali ŋa a juubee, kuwo bee taata wo le, ali lafita ɲiŋ ne ke la doroŋ, danko doroŋ ka a fo a ye i la kayitoolu landi jaŋ, because i ka taa le i ka naa, a ye wo landi jee, niŋ wo nte a si taa noo la a ti naa. Ali ye a la kayitoolu muta jee, puru ɲiŋ kamma la a kana finti bankoo kaŋ, a si tara bankoo kaŋ puru ka a frustrate. Wo maŋ beteyaa alitolu to. A maŋ beteyaa ali to. Kaatu niŋ ali ye a tu jee, a bi taa politikoo la le by and force. Ali ye muŋ ne ke Yankuba Dabo la? A siita jee. Bii a maŋ ke kiyaamaroo de, biriŋ ali kuŋo buka taama. Bari m batu n kana ali feerendi koteke. Be pare, problème meŋ be ali la patiyo kono, NPP. I ye a loŋ ali be fara la le, wo loota le. Ali be fara la le, wo loota le. Ali be fara la siidulaa saba to naani. Wo loota le, wo seneyaata le set. Ŋa a fo nuŋ jaŋ ne, nte buka diyaamu kenseŋ ke. Billahi, wallahi, tallahi, n buka diyaamu kenseŋ ke. N ka feŋ wo feŋ fo jaŋ, niŋ ŋa a fo ali ye, niŋ a meeta, karoo faŋo a te a sii la, ali be kibaaroo le. Ali la député wo meŋ bota UDP, a ka a kafuta ali ma. A maŋ finti a diyaamuta. A ka muŋ ne kumbo? A maŋ kuu je foloo. A ka meŋ kumbo ate, i ye a loŋ, Bakso Jeeti. N be kuma kiliŋ ne fo la i ye. APRC, ali ali la bagaasoolu paak. I ye ali bayi le. A loŋ fo ali ye wo loŋ ne. Ŋa a fo nuŋ jaŋ kari fula kooma, n ka ali ye ko NPP la moolu, i ye diyaamu muta Barrow ye ne, i ko a ye APRC faa Bakary Tombong Jatta nafaa te i la. Moo te i kooma, ɲiŋ kartee fayoolu bee ye a yitandi le ko moo te ɲinnu kooma. Noto coalition ne mu i la semboo ti. Moo te ɲinnu kooma, so ntolu niŋ ɲinnu la coalition a maŋ nafaa soto ntolu ye. Palaasoolu mennu ye a loŋ ko ntolu la parti diŋolu ɲanta i mara la, ŋa a sika ŋa a dii ɲinnu la, n ɲanta ɲinnu bayi la le, ŋa i la palaasoolu bo, ŋa i bondi jee, n na parti diŋolu ye palaasoolu mara. Haa, n na parti diŋolu ye palaasoolu mara. I ye moo fo ko meŋ ɲanta ka ke speaker ti aniŋ deputy speaker. I ye a fo, after m bi naa m be a fo la le. Deputy, ko meŋ ɲanta ke la speaker ti, wo mu musoo le ti. Musoo. Bari, komeŋ ko, niŋ i ye a je wo kuwo fanaŋ maŋ work, musoo ɲiŋ niŋ i ye problemoolu soto, a diyaamuta nuŋ, wo le ye a tinna. Haa. Bari, Keba Lamin Fofana la ke, puru ka wo ke speaker ti, wo fota le. Wo fota le. Kalasoo te wo to. Wo fota le de. I ko niŋ i maŋ Keba Lamin ke speaker ti, musoo ɲiŋ ɲanta wo le ke la speaker ti, Keba Lamin ye ke a la deputy speaker ti, because ɲinnu le mu i la parti diŋolu. Bari musoo ɲiŋ na diyaamoo wo le ye kuwolu tiɲaa. Yoo, bari doolu fanaŋ ko musoo ɲiŋ maŋ Aŋalee kaŋo moyi. So, Keba Lamin mu nuŋ teacher le ti. You understand? So, wo si ke noo speaker ti, bari musoo ɲiŋ si ke a la deputy speaker ti. I ko ɲiŋ doolu moo te i kooma. Kartee fayoo meŋ keta, wo ye a yitandi le ko moo te ɲinnu kooma. Haa. So, NPP problem baa le be jee to. Billahi wallahi, problem baa le be NPP. NPP have big problem. So UDP, ali kana soŋ ɲinnu ye ali distract. Ali kana soŋ ɲinnu ye ali distract. Ɲiŋ nte faŋo mu ali ti fereŋ, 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 fereŋ. Komi because duniyaa kuwolu le duŋ, lawyeelu niŋ moo dantaŋ, parti diŋolu, ali taa kiitii dulaa. Ibrahima Dibba la kiitiyo, feŋ te a kooma niŋ a maŋ ke ɲiŋ ti puru ka a la kayitoolu muta, ka i landi police, i ye a fo a ye taa. Kiitiyo ɲiŋ ka push ka a fayi, ka a push ka a fayi wo ɲaama doroŋ, i lafita wo. This is the only their plan. Kuu te a kooma, ɲiŋ dammaa le be jee. I lafita ɲiŋ ne ke la, ɲiŋ ne mu i la feeroo. So understand? Ɲiŋ ne mu i la feeroo ti. So bari, komeŋ ko, patiyo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, n futata tembe le to, fanaŋ yonfa te jee to. Tit for tat. Barrow ye kibaaroo meŋ dii, a ye statementoo meŋ dii, Barrow maŋ a loŋ ko a faŋo ye a faŋo buŋ kidoo la a sewo. I ye a loŋ ŋa a fo a ye, n ko a ye Barrow ko, i ka kuu le maabii, a tambita UDP kuwo la. Banku diŋolu karanta le. Yaya Jammeh kunuŋ biriŋ a niŋ soojaroolu be ɲoo la, moolu ko a niŋ soojaroolu le be ɲoo la. A bota jee to ko, a niŋ Jawara la moo kotoolu le be jee. A bota wo to i naata i ko a niŋ UDP-nkoolu le be ɲoo la. A bota wo to i ko a niŋ Mandinkoolu le be ɲoo la. Saayiŋ, a maŋ Fuloo faa, a ye Joolaa faa, a ye Suruwaa faa, a ye Sarakuloo faa, a ye Seereeroo faa. Sii jumaa le be Gambia Yaya Jammeh maŋ meŋ faa? Sii jumaa le be jee a maŋ meŋ faa? A balanta doolu faŋo la ko wo te baadee la Gambia. Saayiŋ jumaalu maŋ bula tooroo kono? Wo ti wo le ye a tinna alitolu mennu ka UDP koŋ, ali ka ali la kayiroo le koŋ. Ali la kayiroo, ali ka wo le koŋ, ali konnanteyaa bula, ali sondomoolu kuu ye seneyaa. Ali haasidiyaa bula. Ali haasidiyaa bula. Niŋ ali maŋ haasidiyaa bula, ali be tu la tooroo le kono. Tooroo, ali be tu la wo le kono. Nduŋ UDP le be banku bondi la de. Meŋ keta 2021, a te happen na Gambia kotenke. A te happen na Gambia kotenke. Haa, a te happen na Gambia kotenke. Wo ti, a be temboo meŋ to, n futata n siita a waatoo le ma. Ali loo, ali ye bambaŋ. Ali ka ɲiŋ diyaamoo meŋ ke, ali ka a miira ko ali la diyaamoo nafaa te a la. Billahi, ali la ɲiŋ diyaamoo ye bootoo faa le. Niŋ ali diyaamuta, NPP buka sii, buka i laa. Ŋa i tiɲaa le, ŋa i doojoraŋ tiɲaa le, kuma te i daa. Kuma wo kuma te i daa, because bankoo moolu le bota i to. NPP maŋ tooɲaa fo Gambia diŋolu ye. Maŋ tooɲaa fo Gambia diŋolu ye. I ye meŋ bii fo Gambia diŋolu ye is fail. A bee le failta. Kuma te jee meŋ fo Gambia diŋolu ye succeed ta daameŋ to. OIC kumoo ali te a moyi la kotenke. A motoolu hayina moo maŋ i kalaŋo loŋ. Siloolu dookuwolu jumaa le, n ko muŋ na ali ka video le je baŋ? Ali taa YouTube, fo ali buka ali video le je la? Video kotoolu dammaa i buka ali wolu le bondi la, because i be korontoriŋ meŋ koto wo keta le. Ali niŋ Kankaŋo be mee la ɲiŋ samaa kono, ali be kuu je la Gambia, ali te wo fo la moo ye. Wo ye a tinna niŋ moolu be kuma la, ali moolu danku. Niŋ moolu be kuma la, ali moolu danku. Barrow be kamfaa la, because Barrow ye ɲiŋ too meŋ ke teŋ, a ye meŋ je bankoo kaŋ, a maŋ a ɲaa faa. Wo le ye a tinna a wulita kuma tilimbali fo la. Wo le ye a tinna a wulita kuma tilimbali fo la. Niŋ Barrow fintita, moolu bulata a nooma, Barrow ka diyaamu ɲaamiŋ, ali bee ka wo loŋ. Bari niŋ i ye a je Barrow ɲanta meŋ faŋo fo la, a buka a fo noo, a maŋ kuma soto, a be meŋ fo la banku diŋolu ye, fo Barrow ka loo platformoo to, a ka loo a ka a fo banku diŋolu ye ko, keebaa doo le ko n ɲe ko, meneŋ meneŋo potta santo, a curempenta, a siŋo katita. Ɲiŋ mu malu baa le ti. It's a shame. N baadiŋolu, this is a shame. Meneŋ meneŋo niŋ ntolu la kuu ka muŋ ne bula ɲoo kono? Meneŋ meneŋo potta santo, a curempenta, a siŋo katita. Ɲiŋ mu maloo le ti. Maloo le mu ɲiŋ ti, malu baa. Gambiya diŋolu bee ɲanta ɲiŋ jumaa naa la, Gambiya diŋolu bee ɲanta i buloo laa la Ala ye, Ala daani fo Barrow si boŋ kuŋ. Haa, parce que muŋ ne mu, président meŋ be loo la samaa ka naa, ite ɲanta feeroolu meŋ landi la i la banku diŋolu ye, i be tanka la ɲaameŋ samaa mantooroo la, i be i la turoolu soto noo la ɲaadii le, aniŋ muŋ ne be ke la ite la planoo ti, tankoo bundaa, jaata kendeyaa bundaa, samaa ka naa, malaria ka moolu batandi, kuraŋo te keeriŋ, jiyo kendemaa te keeriŋ, ite ɲanta ka meŋ fo moolu ye, ite maŋ wo fo moolu ye, fo i ka loo i la banku diŋolu ɲaato. Président, i ka a fo i ye ko meneŋ meneŋo potta santo, a curempenta, a siŋo katita. Ɲiŋ mu maloo le ti. Maloo le ɲiŋ ti. Naata i la moo doo le je meŋ ka munta toosaa tuŋo duu saa noo. Wo le fanaŋ ko ate ka finti, a ko ate ka Ousainou Darboe le jaabi. Duu, muŋ na niŋ ite mu, Duu, ite maŋ ɲaŋ na ka diyaamu Gambia. Duu Saanoo, ite maŋ ɲaŋ na ka diyaamu Gambia. Bari maloo le te i bala, wo le ye a tinna. Duu, maloo le te ite bala. Parce que niŋ maloo be ite bala, ite maŋ ɲaŋ na ka diyaamu Gambia. Gambia misilimoolu faŋo maŋ ɲaŋ na ka i lamoyi ite la. Je, moo meŋ ye a loŋ ko i ko ite le ka ntolu la présidentoo yaamari, Duu, ite la alihaaloo be ɲaameŋ bii tiloo ɲiŋ social media kono. Ite maŋ maloo soto. Ite maŋ horomoo soto, i maŋ buuɲaa soto. Fo ite ko ite ka finti, ite ko ka diyaamu Ousainou Darboe la kuwo la, Duu. Bii andi nimeroolu bee ɲaa be ite lanjuuroo la banta. Ite ye muŋ ne soto i ɲanta meŋ fo la? A Muslim, Duu Saanoo. Ali maloo dooyaata baake. Wallahi, ali maloo dooyaata baake. Hani bii, hani ɲiŋ, ite la ɲiŋ masiiboo meŋ be social media. I be faa la, i be n tu la duniyaa. I mamariŋolu niŋ i mumuruŋolu bee bi ne, bee be ɲiŋ je la, i be n kumakaŋo lamoyi la jaŋ. Ali ali faŋ buuɲaa, ali ali faŋ horomo. Ousainou Darboe maŋ ke fulaŋ ti, a maŋ ke maaɲoo ti. Wo le ye a tinna ali bee takita. Ali bee be tiɲaa la Gambia. N be taa ka wo fo ali ye, n ko ali, ali be tiɲaa la Gambia. Anduŋ ali maale, ali bee tiɲaata le. Ali be ɲiŋ meŋ bee la teŋ, ali labaŋo, i ye a loŋ duniyaa, wo le ye a tinna niŋ moolu be duwaa la, i ka a fo ali maŋ bee soto labaŋ kuu ɲiimaa. Ali to labaŋo te ɲaa, because muŋ ne, ali maŋ a ke ko, ali takita le. Ali takita, ali Gambia diŋolu toora. Ali daa kala moyi kumoo fo Gambia siyaata. Ali ye faniyaa meŋ saata Gambia siyaata. Ali ye kuwo meŋ duŋ ɲoo to Gambia, ali ye moolu tuumi kuu la meŋ maŋ tara keeriŋ. Ali ye polisoolu taa, ali be i ke la jooraŋo ti, ali be polisoolu toora la. Ali ali daa bondi, ali bo polisoolu la dookuwo kono. Ali ye polisoolu bula i la dookuwo ke independently. I ye a loŋ kuu kiliŋ ali ɲanta wo fahaamu la. Ɲiŋ police kiliŋolu le ye dookuwo ke Yaya Jammeh, bii fele be dookuwo la Barrow ye, sooma i be dookuwo ke la Dawda ye. Anduŋ ali ka mennu tinki tanka bii, sooma i be ali tinki tanka la, a te baayi la muk. Wallahi billahi tallahi, i be ali tinki tanka la, a te baayi la muk. Ɲiŋ police kiliŋolu duŋ i fanaŋ be wolu le use la ali kaŋ. A te baayi la, ali si wo loŋ. Ali si wo loŋ, a te baayi la muk. Ɲiŋ police institution kiliŋo meŋ be looriŋ, wo kiliŋolu le be bula la pick-upolu kono ka naa ka ali siti fo ali ke ko tabaakuŋo ka ali samba ka taa ali soroŋ. Woto wo le ye a tinna ali ali daa bondi police dookuwo. Ali policeolu ke professional, i ye independent, i ye tara moo bee ye. Meŋ ye tooɲeeroo ke, i ye tara n teema. I ye n bondi ɲoo la. I kana faasaaroo ke moo la. Ka a fo ɲiŋ mu mansa le ti, n ɲanta wo le faasaa la. Citizenoo ye walla oppositionoo ye, no. Ali professional and neutral. Ali be moo bee le ye. Ali be moo bee le ye. Ka a fo mansa le nte a dookuwo la. Wo mansa biriŋ moolu maŋ a ke wo palaasoo to, a ye i taa noo dookuwo la? A maŋ i taa dookuwo la. Moolu le ye ali taa dookuwo la, puru ali ye dookuwo ke banku diŋolu ye, ali ye i tanka. Wo le ye a tinna ŋa uniformoolu dii ali la, ŋa kidoolu dii ali la, ŋa ali semboo warandi. Niŋ i laata n na ko semboo be i la le, luŋ meŋ niŋ i retire from police, a juubee fo moo arrest noo la niŋ a barakoo be i la. Niŋ i ye a maarii maa, a be buutee la fo i boroo ko. Bari biriŋ ŋa uniformoo dii i la, i ye a duŋ, niŋ wo uniformoo na kaŋo wo le be i kuŋo la. Niŋ moo wo moo ye i maa, a bi taa kasoo to. Because moolu la kaŋo ŋa wo le dii i la, ntolu le ŋa wo semboo sika ŋa a dii i la. Wo ti polisiyaa kummaayaata baake, ali kana polisiyaa fuundi. Polisiyaa maŋ ke caakaŋ ti. Polisiyaa kummaayaata. Kummaayaata baake, baake, baake. Bankoo la tankoo be mennu buloo kono, a kummaayaata baake. Alitolu ɲanta ali faŋ respect la baake. Kaatu niŋ ali dunta society kono, ali maŋ ɲaŋ na dooyaa soto, ali ɲanta buuɲaa le soto la jee to. Haa, ali ɲanta buuɲaa le soto la. Parce que buuɲaa palaasoo ali be wo le to. Alitolu le kummaayaata président. Haa, parce que alitolu le ka président tankandi. Niŋ a duuta, président ka alitolu le kumandi. Woto alitolu le kummaayaata président ti. Woto ali ali loo dulaa muta, ali ye ali loo dulaa faa. Niŋ wo nte, siniŋ sooma, ali be maloo dammaa le soto la. Maloo dammaa ali be wo le soto la. Gambia bankoo be dundiŋ ɲoo to de, bankoo ɲiŋ be dundiŋ ɲoo to de, NPP be dundiŋ ɲoo to de, NPP be dundiŋ ɲoo to, kayira te jee de. Wallahi kayira te NPP, NPP farata le. Diyaamu baa le be NPP kono. Diyaamu baa. Patiyo ɲiŋ be fara la diyaa kuyaa. A farata le fo ka pare. I ka mennu bee tuumi, patiyo be loo la Kombo le. Kombo, patiyo be loo la jee. Wo sekurta. That one is concrete fix. Wo kuwo sambi ali be wo kuwolu je la i be finti la. Anduŋ NPP diŋolu le be a loo la. A moolu, doolu be Amerika, doolu be Angleterre. NPP diŋolu le be a loo la, aniŋ mennu be Gambia bankoo kaŋ. Ali be surprise la le faŋo. Coalitiono meŋ fanaŋ ka naa, kara kiliŋo be bo la NPP la. Ali si wo loŋ, a ye koyi ali ma. Yoo, n baadiŋolu, ŋa a moyi le, kewo a ye miŋ fo, n na diyaamoo te siyaa la jee. A ye kuma jamaa muŋ ye a loŋ ko a ye wo le saata a la diyaamoolu kono. A ye a saata ɲaamiŋ na fanaŋ, ŋa wo fanaŋ bee moyi. Yoo, ka ali tentu doroŋ, ka ali jayi, ka ali nimbaara. Ali niŋ ali baadiŋ maa Pamani, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.